নমস্কাৰ এটা নতুন ভিডিঅ'লৈ সকলোকে স্বাগতম জনাইছোঁ। আজিৰ ভিডিঅ'টোত ক্লাছ 11 আৰু 12ৰ কমপ্লিট ফিজিক্সৰ 140 প্লাছ MCQ আলোচনা কৰিম। ভিডিঅ'টো আৰম্ভ হোৱাৰ আগতে কৈ থৈ দিওঁ, যিসকলে এই চেনেলটোত আগৰ ফিজিক্সৰ ভিডিঅ'বোৰ চাইছা, সেই ফিজিক্সৰ ভিডিঅ'বোৰ লগাই এই ভিডিঅ'টো বনোৱা হৈছে। গতিকে তেওঁলোকে এই ভিডিঅ'টো নাচালেও হ'ব আৰু চাবও পৰা, তোমালোকৰ ৰিভিজন হৈ যাব। প্ৰথমে আমি ক্লাছ 11ৰ 70টা MCQ আলোচনা কৰিম। প্ৰথম প্ৰশ্নটো হৈছে হুইচ অফ দ্য ফলোইং ইজ এ স্কেলাৰ কোৱান্টিটি। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি, ডিষ্টেন্স। 2 নম্বৰ প্ৰশ্নটো, হোৱাট ইজ দ্য ইউনিট ফৰ মেজাৰিং ইণ্টেনচিটি অফ লাইট। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ, কেণ্ডেলা। ইয়াৰ পিছৰটো, দ্য ইউনিট অফ মেগনেটিক ফিল্ড ষ্ট্ৰেন্থ ইজ। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি। ইয়াৰ পিছৰটো, হোৱাট ইজ দ্য SI ইউনিট অফ পাৱাৰ। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ, ৱাট। 5 নম্বৰ প্ৰশ্নটো, লাইট ইয়েৰ ইজ এ ইউনিট অফ। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি, ডিষ্টেন্স। 6 নম্বৰ প্ৰশ্নটো, হোৱাট ইজ দ্য SI ইউনিট অফ ডিছপ্লেচমেণ্ট। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ, মিটাৰ। 7 নম্বৰটো, ইফ এ কাৰ মুভছ উইথ এ কনষ্টেণ্ট স্পীড এৰাউণ্ড এ চাৰ্কুলাৰ ট্ৰেক, হোৱাট কেন বি ছেড এবাউট ইটছ এক্সিলাৰেশ্যন। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি, কনষ্টেণ্ট। ইয়াৰ পিছৰটো, দ্য শ্লোপ অফ দ্য ভেল'চিটি টাইম গ্ৰাফ গিভছ দ্য। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ, এক্সিলাৰেশ্যন। 9 নম্বৰ প্ৰশ্নটো, ইফ এন অবজেক্ট ইজ থ্ৰোন ভাৰ্টিকেলি আপৱাৰ্ড, হোৱাট হেপেন্স টু ইটছ এক্সিলাৰেশ্যন। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ, ইট ৰিমেইনছ কনষ্টেণ্ট। 10 নম্বৰটো, হোৱাট ইজ দ্য ৰিলেশ্যনশ্বিপ বিটুইন ডিছপ্লেচমেণ্ট এণ্ড ডিষ্টেন্স ট্ৰেভেলড ইন এনি মোশ্যন। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি, ডিছপ্লেচমেণ্ট ইজ অলৱেজ লেছ দেন ডিষ্টেন্স। ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো, হোৱাট ইজ দ্য SI ইউনিট অফ চেণ্ট্ৰিপিটেল এক্সিলাৰেশ্যন। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰটো, ইন প্ৰজেক্টাইল মোশ্যন দ্য হৰিজেণ্টেল কম্পনেণ্ট অফ ভেল'চিটি ইজ এফেক্টেড বাই। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি। ইয়াৰ পিছৰটো, when a stone is thrown vertically upwards, the acceleration at its highest point is. ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰটো, the time of flight for a projectile is maximum when the angle of projection is. ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি, 45 ডিগ্ৰীজ। ইয়াৰ পিছৰটো, ইন প্ৰজেক্টাইল মোশ্যন এট হুইচ পইণ্ট ইজ দ্য স্পীড অফ দ্য প্ৰজেক্টাইল মিনিমাম। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ, এট দ্য হায়েষ্ট পইণ্ট। 16 নম্বৰ প্ৰশ্নটো,
If an object has a mass of 5 kg and experiences an acceleration of 10 meter per second square, what is the force acting on it? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি 50 নিউটন 70 নম্বৰ প্ৰশ্নটো If the net force acting on an object is zero, which of Newton's law is applicable to describe its motion? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো What is the unit of force in the international system of units? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ নিউটন 19 নম্বৰ প্ৰশ্নটো ইম্পালছ ইকুৱেলছ ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি চেঞ্জ ইন মোমেণ্টাম 20 নম্বৰ প্ৰশ্নটো If an object is in free fall near the surface of the earth, what is the acceleration? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো If the angle between force and displacement is 90 degree, the work done is ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি 0 22 নম্বৰ প্ৰশ্নটো The unit of energy is the same as the unit of ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি work 23 নম্বৰটো The unit of energy has been named after ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ 24 A force of 10 Newton is applied to move an object for a distance of 5 meter. The work done is ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো What is the relationship between work, force and displacement? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি 26 নম্বৰটো If an object is in equilibrium, what can be said about the sum of torques acting on it? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ 27 নম্বৰটো Angular displacement measured in ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি 28 What does the moment of inertia depend on? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি 29 নম্বৰটো Which of the following is a vector quantity in rotational motion? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি 30 নম্বৰটো If an object is in rotational equilibrium, what can be said about the sum of torques acting on it? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ 31 What is the force of gravity between two objects proportional to ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি 32 নম্বৰটো What happens to the gravitational force between two objects if the mass of one of the object is doubled? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো Which factor does not affect gravitational force? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি 34 নম্বৰটো What is the escape velocity on the surface of the earth? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ
35 নম্বৰটো What is the gravitational force between two objects if their masses are half and distance between them is also half? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি 36 নম্বৰটো Which of the following materials is likely to have the highest Young's modulus? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি 37 নম্বৰটো Which modulus is associated with the volume elasticity of a material? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি 38 নম্বৰটো What is the SI unit of stress? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি 39 নম্বৰটো The temperature of a wire is doubled Young's modulus of elasticity. ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি 40 নম্বৰটো What is the correct formula for stress in mechanics? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি তাৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো What happens to the pressure in a fluid when its velocity increases? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি 42 নম্বৰটো According to Bernoulli's theorem, an increase in fluid speed is accompanied by ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি 43 নম্বৰটো The relationship between the pressure and velocity of a fluid in a pipe is described by ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ 44 নম্বৰটো For laminar flow, the Reynolds number is typically ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ 45 নম্বৰটো What is the relationship between pressure, force and area? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ 46 নম্বৰ প্ৰশ্নটো Which material is a good conductor of heat? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি 47 নম্বৰ প্ৰশ্নটো Which of the following is a good insulator of heat? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি 48টো Which process does a gas absorb heat without any change in temperature? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি 49 নম্বৰটো The formula for the change in internal energy of a system is given by ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ 50 নম্বৰটো What happens to the density of a gas when it is heated at constant pressure? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ 51 নম্বৰটো Which of the following variables is a thermodynamic state variable? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো The internal energy of an ideal gas depends upon ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো What is a necessary condition for a reaction to be spontaneous at all temperatures? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি 54 নম্বৰ প্ৰশ্নটো হ'ল The temperature inside a refrigerator is T2 degree Celsius.
and the room temperature is T1 degree Celsius. The amount of heat delivered to the room for each joule of electrical energy consumed ideally will be ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন 2 55 নম্বৰটো 10 ideal gas changes from state A to state B as shown in figure. What is the work done by the gas in the process? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন A 56 নম্বৰটো In the equation PV equal to RT, the V refers to the volume of ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন B ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো What is the number of degree of freedom of an ideal diatomic molecule at ordinary temperature? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন B ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো If RMS speed of a gas increases, then its pressure ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন A 59 নম্বৰটো At constant temperature and pressure, what happens to the volume of a gas if the number of gas molecules doubles? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন A 60 নম্বৰ প্ৰশ্নটো In the following VT diagram, what is the relationship between P1 and P2? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন C 61 নম্বৰ প্ৰশ্নটো The time taken by an oscillating particle to complete one full oscillation is known as ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন C 62 নম্বৰটো For an oscillating body, maximum kinetic energy occurs at ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন B ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো In simple harmonic motion, the phase difference between displacement and acceleration ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন C ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো Which of the following quantities remains constant during simple harmonic motion? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন C 65 নম্বৰটো The angular frequency of a simple harmonic oscillator is given by ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন B 66 নম্বৰ প্ৰশ্নটো When a sound wave goes from one medium to another, the quantity that remains unchanged is ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন A 67 নম্বৰটো When two waves meet, the displacement ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন A 68 নম্বৰটো With the increase in temperature, the frequency of the sound from an organ pipe ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন B 69 নম্বৰ প্ৰশ্নটো What happens to the frequency of a wave if its wavelength increases? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন A
70 নম্বৰ প্ৰশ্নটো What is the relationship between frequency and period of a wave? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। এতিয়া আমি ক্লাছ 12ৰ 70টা MCQ আলোচনা কৰিম। প্ৰথম প্ৰশ্নটো হ'ল ফ'ৰ্চ পাৰ ইউনিট চাৰ্জ ইজ ন'ন এজ। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো The magnitude of electric force experienced by a charged particle in an electric field depend on। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো Acceleration of a charged particle of charge q and mass m moving in a uniform electric field of strength E is। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো An electron with charge E is at rest in an electric field E, then the electric force acting on it is। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰটো In an electric field E directed downwards, a proton of charge E will experience a। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি। পিছৰ প্ৰশ্নটো 1 volt is equivalent to। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। ইয়াৰ পিছৰটো Dielectric constant for a metal is। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰটো In a parallel plane capacitor, the capacity increase if। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। ইয়াৰ পিছৰটো Two conducting spheres of radii R1 and R2 are equally charged. The ratio of their potential is। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰটো The potential energy of an electric dipole is maximum when it makes an angle theta with electric field. The value of theta is। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো Which of the following is the correct expression for the resistance of a conductor? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। ইয়াৰ পিছৰটো What happens to the total resistance in a series combination of resistors? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰটো The drift velocity of charge carriers is। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো Which of the following IV graph represents ohmic conductors? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। ইয়াৰ পিছৰটো In the following figure represents a balanced Wheatstone-based circuit. What is the value of x? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো The smallest resistance that can be obtained by the combination of n resistors is resistance R is। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো
The SI unit of magnetic flux is ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। ইয়াৰ পিছৰটো The magnetic dipole moment of a magnetic dipole is given by the formula ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি। ইয়াৰ পিছৰটো The strength of the Earth's magnetic field is ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো The unit of magnetic permeability is ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো A magnetic bar of M magnetic moment is placed M. The field of magnetic strength B. The torque acting on it is ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো Ampere's circuital law is given by ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰটো The magnetic moment of a current I carrying circular coil of radius r and number of turns n varies as ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি। 24 নম্বৰটো The magnetic field around a straight conductor can be determined using ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰটো In a moving coil galvanometer, the deflection on the scale by a pointer attached to the spring is ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো The rate of flow of electric charges through any cross section of a conductor is known as ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো If I current is flowing induction L, then the dimension of 3/2 Li square is equivalent to ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। ইয়াৰ পিছৰটো Identify the correct dimensions of magnetic flux. ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰটো In the expression E equal to minus d theta by dt, the negative sign signifies ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰটো The phase difference between the flux linkage and the EMF in a rotating coil in a uniform magnetic field is ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। ইয়াৰ পিছৰটো The phase difference between current and voltage in a pure resistive circuit is ইয়াৰ উত্তৰটো হ'ল অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰটো In a series LCR circuit, the voltage across each of the components L, C and R is 50 volt. The voltage across the LC combination will be ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি। ইয়াৰ পিছৰটো A transformer works on the principle of ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। ইয়াৰ পিছৰটো For maximum efficiency, the power factor of a circuit should be
ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰটো ইন এন AC circuit the effective value of current is। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো which of the following waves have a maximum frequency। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰটো which of the following proves that electromagnetic waves are transverse। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি। 38 নম্বৰটো what is the wavelength range of microwaves। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো the intensity I of an electromagnetic wave is given by। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। ইয়াৰ পিছৰটো name the law which states that varying electric field produces a magnetic field। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। 41 নম্বৰটো the angle of deviation for a prism is greatest for। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। 42 নম্বৰটো rainbow is formed due to। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। 43 নম্বৰটো লাইট ইয়াৰ ইজ দ্য ইউনিট অফ। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। 44 নম্বৰটো when light travels from one medium to another which of the following does not change। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ ফ্ৰিকুৱেঞ্চি। ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো two lengths of power -15 diopter and +5 diopter are placed in contact coaxially। The focal length of equivalent lens is। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। এতিয়া 46 নম্বৰটো what is the locus of all particles in a medium vibrating in the same phase called। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটো which of the following factors does the intensity of light depend on। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। 48 নম্বৰটো which of the following establishes the transverse nature of light। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। ইয়াৰ পিছৰটো ইণ্টাৰফাৰেঞ্চ টেক্স প্লেচ ডিউ টু। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি। ইয়াৰ পিছৰটো in Young's double slit experiment a maximum is obtained when the path difference between the interfering waves is। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। ইয়াৰ পিছৰটো photoelectric effect was discovered by।
ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। ইয়াৰ পিছৰটো the Broglie wavelength of a body of mass m and kinetic energy E is given by ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। ইয়াৰ পিছৰটো what is the de Broglie wavelength of an electron accelerated from rest through a potential difference of v volts? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। ইয়াৰ পিছৰটো the number of photons of frequency n present in energy E in terms of Planck's constant h. ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। ইয়াৰ পিছৰটো the charge of a photoelectron is ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি। ইয়াৰ পিছৰটো who discovered the first spectral series? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰটো which of the relation is correct between time period and number of orbits while an electron is resolving in an orbit? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। ইয়াৰ পিছৰটো which of the following spectral series falls within the visible range of electromagnetic radiation? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। এতিয়া 59 নম্বৰটো the kinetic energy of the electron in an orbit of radius r in hydrogen atom is proportional to ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। 60 নম্বৰটো in terms of Rydberg constant r the shortest wavelength in Balmer series of hydrogen atom spectrum will have wavelength ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰটো in the nuclear reaction what does X stand for? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি। ইয়াৰ পিছৰটো light energy emitted by star is due to ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। ইয়াৰ পিছৰটো in nuclear reaction there is conservation of ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি। ইয়াৰ পিছৰটো in nuclear reactors the control rods are made of ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। ইয়াৰ পিছৰটো during a mean life of a radioactive element the fraction that disintegrate is ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। ইয়াৰ পিছৰটো the energy band gap is maximum in which of the following? ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। ইয়াৰ পিছৰটো in n-type semiconductors which one is the majority charge carriers?
ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি। ইয়াৰ পিছৰটো ফাইণ্ড আউট দ্য এপ্লিকেশ্যন অফ দ্য ডায়ড। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। ইয়াৰ পিছৰটো হুইচ অফ দ্য ফলোয়িং কনষ্টিটিউটছ জেনাৰ ডায়ড। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি। 70 নম্বৰটো হুইচ অফ দ্য ফলোয়িং ইজ অপাৰেটেড ইন ফৰৱাৰ্ড বাইচ। ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ। আজিৰ ভিডিঅ'টো ইমানেই আছিলে। ভিডিঅ'টো চোৱাৰ বাবে ধন্যবাদ।